Pokokna i ma hudokkon tu ho, Pak Ucok. Nga loja au manganju-anju ho torus. Hansit ulungku. Aha do muse nga didok ho hansit ulu, Mak Ucok? Mahua ho roha? Mahua nimmu dope. 10 taon. Ndang so adong pe roba songon-songon on. Aturanna nian, Mak Ucok, manang songon dia pe saonari parngoluonta, hamauliatehon ma. On songon na marurung, songon na marungut, songon na marungut. So huboto aha maksudmu nuaeng. Ndang na so huhamauliatehon, huhamauliatehon do. Alai olat ni on nama holan songon on. Eh? Marpingkir jo ho otik. Ndang dibereng ho bapak si Suarno pan? Sarupa do hamu di sada parkarejoan. Tong do inanta na i di jabu. Alai masa boi halak i lebih wah di jabu daripada hita? Husungkun ma jo ho. Sian dia dalan ni on? Ai molo i kan, Mak Ucok, ndang na binaen mambaen i. Nunga songon i ma jo roha nasib ni halak i. Ah, ho pagodok ho manuntut. Hudokkon ma jo tu ho, Mak Ucok. Dah, baen ma jo tanganmu songon on buti. Ni on na, baen ro di tanganhon. Piga jari-jarimu disi? Lima. Sarupa do ganjangna? Ndang, ndang sarupa. Masih pendek i do kan, masih ganjang i do kan? Olo. Songon i do, songon i do, Mak Ucok, parngoluon on. Lima do jari ni tangan, alai ndang sarupa ganjangna, ndang sarupa pendekna. Songon i do tong do parngoluon on. Sarupa pe parkarejoanta tu halak di sada karejo, alai anggo pasu-pasu i dibaen Tuhan, asing-asing do, Mak Ucok. Jadi maksudmu gabe ndang dipasu-pasu Tuhan i ho? Dipasu-pasu do, Mak Ucok. Ai bereng ho. Nga togu do dakdanak di hita. Ai gellengta i ma bereng. Ai gellengta i do anggo arta na ummarga di portibi on. Gellengta i do pasu-pasu na balga dilehon Tuhan tu hita, Mak Ucok. Unang pola sipagodang ho mangapian, Mak Ucok. Toho do i pasu-pasu na ummarga. Alai di parngoluon on, di kehidupan dunia nyata on, ndang holan i na rumingkot. Mak Ucok, hudokkon ma jo tu ho da. Nunga songon on ma jo ro turpuk ni parngoluonta. I bereng ho do kan. Ndang na so hutaon udan haba-haba, Mak Ucok. Las ni ari. Ha? Borngin golap. Hutaon do, Mak Ucok. Boha ma asa adong mangalului angka parbodarianta. Boha ma asa boi hita mangan di jabu on. Alai nga songon i ma jo ro, Mak Ucok. Unang pa nian pola sipagodangku ho mangapian, pagodangku ho manuntut. Aturanna nian, Mak Ucok, di parngoluon on bereng ma. Ingkon marsianjuanjuan do hita, Mak Ucok. Marsiaminaminan, marsitungkoltungkolan hita, Mak Ucok, songon suhat di robean i. Ai molo sai songon on dohonon, sai godang ho manuntut, sai godang ho mangido songon on, mangido songon on. Aha baenonku? Au pe dua do pathu, Mak Ucok. Dua do tanganku. Karejoku pe holan songon i do. Jadi molo di portibi on, Mak Ucok, ndang ingkon sai arta manang sihumisik asa didokkon hamoraon. Ai hahipason naung tajalo sian Tuhan i saleleng on, Mak Ucok, i nga termasuk sada hamoraon i. Ai anggo hamoraon arta na di portibi on do, Mak Ucok, memang ingkon songon i do, ingkon adong do na pogos, ingkon adong na mora. Nga i ma jo ro turpuk ni parngoluon, Mak Ucok. Ai huboto ma i hasehatan na ummarga. Alai ingkon mararta do di portibi on asa dihargai. I ma siantusi ho. Ingkon adong do sinamotmu godang, asa didokkon jolma ho tulangna, asa didokkon jolma ho ibotona. Anggo holan songon-songon on do, ndang dokkon ni jolma ho ibotona. Lah ingot hatangku. Unang sai holan tu ginjang bereng, Mak Ucok, sipata bereng tu toru, Mak Ucok, ho, Mak Ucok. Ah, tahe, Mak Ucok on. Lima do inang ni gellengku jari ni tangan. Sude do i marsiganjang-ganjangi. Tarsongon i do anggo parngoluon on inang. Adong do i na pogos, adong do i na mora. Unang sai sungkun-sungkun roham ale inang. Ai do anggo turpuk parngoluan. Ndang na so hutaon udan haba-haba i mangalului dalan ni ngolu i. Jalo. Mak, jadi di sini nanti kita tinggal. Iya, Parulian. Sinilah kita, Bang. Jadi ke mana lagi kita? Rumah kontrakan kita yang pertama udah diusir kita dari situ. Baru barang-barang kita itu pun nggak dikasihnya. Karena udah nunggak kontrakan kita itu kemarin. Jadi, Mak, kalau udah pulang nanti Bapak dari perantauan, tahu nanti Bapak kemari. Udah dilihatnya nanti di rumah kita yang lama itu, gak ada kita di situ. Nanti kan bisa kita telepon, bisa kita kasih nanti alamatnya. Tidur kitanya nanti kayak mana? Nggak ada tikar kita. Masa kita tidur di lantai? Kalau untuk tempat tidur kita nanti, Mak, kita minta lah atau kita beli nanti kardus-kardus dari opung tukang grosir sana. Tapi Mama harus janji ya, Mak. Mama tetap semangat dan nggak boleh sakit. Iya, Parulian. Mama janji nggak akan sakit. Dan Mama juga janji harus semangat. Karena kalian kan penyemangat Mama. Jadi, Mama harus semangat. Kita mulai lagi dari nol. Kita mulai lagi semua dari nol. Pokoknya, kalianlah penyemangat Mama. Bapak juga harus semangat di sana kerja. Jadi, kalau Bapak bertelepon, jangan tunjukkan muka sedih kalian ya. Kalau ditanya Bapak, "Semangat kalian di situ?" katanya. "Iya, Pak, kami semangat." Harus gitu ya. Iya, Mak. Kita harus semangat dan nggak boleh menyerah kan, Mak. Sama-sama pun kita mulai dari nol lagi. Ya, Mak. Makanya kau jangan bandel ya. Harus rajin sekolah. Apapun itu, kita harus semangat dan kita harus jalaninya semua, oke? Oke, Mak. Nggak boleh menyerah. Harus berserah sama Tuhan. Oke, Bang? Ya, Mak. Ya, pergilah. Cari dulu adik-adikmu. Tadi mana orang itu? Biar mandi, apa? Ya. Sebagai ibu, hatiku memang hancur dan sedih. Tapi apa yang mau kusedihkan? Apa yang mau kutangisi? Aku adalah leher di rumah ini. Ku harus tegak, berjuang demi anak-anakku. Mak, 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 bawa katanya plastikmu. Hah? Plastik? Plastik untuk apa, Parulian? Di rumahnya Bau Julu lagi ada bagi-bagi. Nggak tahu entah bagi apa. Tapi katanya disuruh bawa plastik. Bau Julu? Bagi-bagi apa lah Bau Julu? Dari mana uangnya itu, Parulian? Ah, kau pun masa disuruh pula bawa plastik? Kalau memang dia mau bagi-bagi, gak disuruhnya kita bawa plastik. Tapi walaupun kayak gitu, tunggu situ ya. Biar Mama ambil dulu plastik Mama. Mana tahu kan, rezeki kan? Ayo, ayo lah, Parulian. Ini pegang ini satu. Ini sama Mama dua. Nah, ngomong-ngomong bagi apa katanya orang itu? Udah, ayo lah, Mak. Pokoknya ada pembagian di sana. Tenanglah, Mama. Ayo lah, ayo. Tapi ngomong-ngomong, pembagian apa lah Mak Julu ini ya? Aneh, tapi nyata. Biasanya kan, gitu pun gaya dia seorang kaya, tapi nggak pernah itu membagi. Kok tumben sekali ini dia mau bagi-bagi? Adanya naeng namaku di situ mau dibaginya. Nanti datang pula awak, nggak nama awak, malu kan? Tapi walaupun begitu, plastik ini tetap nomor satu, harus dibawa plastik ini. Mana tahu kan ada, nanti langsung kuminta untuk Pak Ucok sama Mak Ucok. Kasih aja, kubilang nanti. Kan, Parulian, kubilang pun tadi, gak ada nama kita di situ, kubilangnya. Kau datang-datang manggil aku mau bawa plastik, bawa plastik. Sampai kukasih samamu, sama aku juga kubawa dua. Buktinya nggak ada. Ah, kayak mana le ini, Parulian? Ah. Kau kubilang bawa plastik, Mak, bawa plastik, Mak. Apalah isi plastik ini? Gitu banyaknya tadi orang di situ, cuma kita yang nggak dapat. Entah dendam apa Mak Julu ini sama kita. Tengoklah ya, kapan giliran dia nggak susah, nggak bakal kutolongi kau, Mak Julu. Tengoklah. Mak Ucok, Mak Ucok. Makanya baik-baik kau sama orang, biar banyak orang yang mau ngasih samamu. Anjay.